Mna ndifuna umntu oligqirha. Ndifuna umntu ozosinikeza le mpiliso. Umntu ozosiphilisa asinike ukuqiqa, enxiba intsimbi engazinxibanga noba usinyange ngosiba. Ndifuna umntu oligqirha. Ozokonyula umzi omnyama kwiindzingo zobumnyama, athethe kubekho ukukhanya nomanyano. Ndifuna umntu oligqirha. Ozonyanga iintliziyo ezingapholiyo ezinesilonda esopha into engapheliyo nezizela inzondo yeminyaka engapheliyo, asenze siye kukuthembela kwinto engabuyiyo. Ndifuna umntu oligqirha. Andixelele zimntakabani xa zingekho mntakamngqika, asifundise uzityisa ukuphatha isitya singawi xa sisikha. Ndifuna umntu oligqirha. Noba uneempawu zobugqwirha, umthakatha amrhawule gqitha, ozokhanda iyeza selephupha. Andixelele ingxaki yam seyinditshisa ndingafuni uyikhupha, ongazunqumla milenze ngoba ibeke liyakwazi ulikhupha. Ndifuna andifundise ngamathongo nokuphupha. Ndifuna umntu oligqirha kuba ukhoboko uzandikhupha, indlala iye kundihlupha. Noxa ndikude kumanyanga ndibe ngandipha. Ndifuna umntu oligqirha. To be continued.